Chini flavor juice. Chini fridge se check khaini mane 700 rok se mane. Off sung liya fridge. Mairum dipa bai se tangai ton ton lai su. Oi, attendance kaisa ni bagwi? Hai ma phaio. 30 marks. 30 marks. Ang khe oro bonsing mwnwi tongo, ani khe tamjani wngwi chinta kwrwi kho. Hello guys, good morning and welcome back to another new video. Tini hwnkha ani last exam day, hwnkhe tini hwnkhe paikha ani exam bo paikha. Tei university life bo paikha tini no hwnkhe. Amse ekong tabuk wngkhornai naikha masa thaichung bwsa ang basa phuru se do satung kwrak masi. Tei ko phataro ta amse tako watwi wai rwkha nokha somoi. Thangana phat phat ulo khe watwi ni daptwi dei twngnai. Tabuk baji tongo 10ta, 11ta kana nai tongkha. Ani exam 12ta ni simi hwnkhe ang phuisinai ang tabuk norok bai naigana bo phuru malai man. Last day vlog. Kari, ai nwng nai nengya da nini last day ola. Ola nini last day nai nengya da. Exam paikha sini phaikha hwnkhe no ang exam hall o ma hapma nar bathra kaisa oro sai tongkha. Phaikha hwnkhe no happaikha. Ang bo nok ni khuo watwi wai rwkha nokha som tongma se waisa no pura pura dress kisi hwnkhe no ang exam hall o hapkha hwnkhe tabuk se somoi mansi ang mobile tikhlainani. Phaiwi kisa revision rok khai tongkha hwnkhe ba mobile khaijak liya. Chwngno naisingdi hinwi sao sir song ta tini chini last day bwla hwnkhe exam paikha naisingdi ta thangphuru hinwi sao tamo khai naisingdi hwnkhe abo naisingbai tong chwng joto tabuk o jaga o exam jotoni paibaikha. Tini last. Hai phano ang khwna ma phainai kho tini last phano khwna ani project submission tongkho. Baini bo khwna project tongkho bini presentation. Ani hwnkha hwnkhe submission khwna ani bo tongo ta presentation class submission. Bo gana bujli ang khe sakha last day kari hinwi ulo nai tongmani ang nwngni last day nwng tamo khai tong hinwi. O sikla tei tira tongma bo ani sama se pa phaiya bo. Hai kha khari tong. Niko. O jaga. Chini flavor juice slice. Watwi. Chalo, chalo. Juice nungwi tongo ang. Tamo rong rijak khe juice. Watwi sinai di bo. Haiphuru watwi, tabuk watwi, thangphuru bo kwcharo khe kisa thagwi tongkha. Phaimani pura ri kiching thang ani, nokni mungkho watwi haino so so phero. Nwng borok kwchajak watwi ya? Sabji goli. Sabji goli? Sabji paito hai maya dangkhe. Watwi, watwi. Watwi thakti ukha sokpaikha ang nogo. Lama gari jam wngmani doi se barang maliya. Sokpai drop nogo ang tabuk. Sari kaham jotono no. Tini hwnkha ani NSS ni mane sini omo marks bo rwjak do thangya huyok liya thangya tongmani no ang. Taphano o jaga 30 marks ni tongo ani NSS tongmla. Hwnkhe 30 marks ni rally wngna nai wngkha, abono tabuk thangna bagwi ready wngjak ang, naisingwi tongo dolongno. Borok call khai tongkha, o khusinai borok nokni khubang ta. 4ta ni simi 4ta se bai tongkha, late khe thangnai. Seler. Hwnkhe tai ani manwi bo paijaknai tongo Oriano, hwnkhe phirokti manwi bo pai phaisinai tongo ta Oriano. Khe hwnkhe to ganti bo tamo khai tong sai maya manwi rok to hui tong. Phataro watwi wai tong nokha gurung gurung. Sati to nai paikha ang. Watwi ja manjaknani sachi maliya. Ano kosom pura. Kisa phano salungjak na pura nokha kosom ya da. Phaikha ganti. Chini fridge se check khaini mane 700 rok se mane exchange o. Ei, chini fridge hamliya. Sitang humu off sung liya fridge. Mairum dipa bai se tangai ton ton lai su. Fridge nosto wngkha ako kwcham omo balok suka chwng omo ang 8 bosor da purjan paimani 2008 da 9 no. 8 da 9 no paimani. Bo duita ni bising je pai jaga. Ang 2008 ba 2009 no paimani. Tang khainsa nwng tabuk ang thangbai. Ha? Tam khainai. Video rwnai. Watwi da wano hwna. Tlo than sati kho. Sati to daina khe. Tephan ta. Ano mokolo tam nan hapma hai wng tongmani. Nang thangbai ang video rwnai, ang pore ang khe pore ma sungnai. Maisungni mamui. Mamui ya, maisungni maisung sung ton sung. O khusi nai ang. Watwi si wai tongkha, watwi bangwi tongkha. Sati bego daina mani, bag ni gari mana kha. Kurti bo tam nan tai tong thangkha ani. Sokpaikha, sokpaikha. Sajadi chwng sok paiya khula ha. Iko sok pai bai kha. Oi, attendance kaisa ni bagwi. Hai ma phaio. 30 marks. 30 marks. Ai, Sajadi ani bo sidi do. Ha? Bahai ma tong ta, 30 marks ni bagwi ma phaiyo. Ekdom kosto, twi tongma no ma sama phai. Ana manjanai. Ang si, o thango university bo khe, university phaise. Bisingo hapnai gana bisingo. Borok se kwrwi bisingo. University student mang nai ta. Phataro ringwi twi phiyokha chwngno tabuk khe. Nokha pila lang phiyokha tabuk khe watwi khagwi. 5:30 hai chwng chwngya tongna tabuk khe. Aswk pila lang. Ni sar chwngbo se bai khe. Get anything else related to Azerbaijan or Turkey, we have to boycott, we have to boycott their products or anything else, any issues. Vande! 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 बहुत बहुत धन्यवाद। 40 बस्ती छोड़ के। Hari je mankha. Swadeshi! Jai Swadeshi! Please, ekটু side din. Paikha, paikha program. Nogo thangsinani. Paikha, nogo thangsinani. Tata. Ei, thangkha da ang. Program paikha ang tabuk kisa Orient haching thang tongo packet nainani bagwi. Phiya mano saisi maya. Mankhe tong thangmai maya khe maya ta. Tun nai haigena phaikha phaikha. Sok paikha ang Orient. Na paikha ang packet. Tam nogo thang tong. Riska naiwi himwi. Plastic ni maliya ta kham mankha ta dukan lamination khaijak bisingtwi. Abo online order ma khaisini. Sok paikha nogo, nok bisingo tongmani. Fan bo rwjakya. Swrapsa nok bisingo hawi tong hwnkhe thandai thango do. O first time happai trobo hwnkhe phatar thanda ba. Tongma hai nodi bo jora hwnkhe thanda nang phaio. Sati bo kisi. Sati buduk bo soi thangkha ani lama kwcharo se tomsa kwlai rw lachima singcha. Nok simi swnamma simi ble sati. Lama kwrwi jao kwrwi. Swrapsa rest khaina nang. Bag dai swnamma chao. Phataro rwkha hwnkhe, phataro bag tong hwnkhe obono khuluma sa khuluma, bo jaga o kaisa rubber hai kwrwi diba rijak, tamo hwn sani ang bono, boni ukulok o jaga rubber hai rijak, obo khuluma bai omo war khibi rw, ani khe ani bag nosto khe khibkha, omo bo kisa warjak to, odi khula kuru karak. O bag no ang nosto khaina muchungya, tang khe abo o bag ano ama gift rwmani se bag. Ano kaisa to bini kaisa gift rwmani ta. Ani bagwi ang o bag no hamjago. Kun jaba thama hinga lengo. Project khaina sama asuk gana stai ki tongwi rest rok khai. Ani nogo coffee kwrwi kha kwrwi dukano thangkho. Mane phone khaio. Mane phaija tong hang dukan thangna naio. Nang coffee kwchar rwgana bono. Ang pogwi haikha, riska o kajak phuru se muitu mano nogo coffee kwrwi hinwi. Tei se bo dukan thangna naio hwnkhe ang bo. Mane muitu mankha koron somoi bathakliya ta. Bo ta jaga bathakli dukan bathakli pai tongkha. Bor bor bor. Kwkhwi dukan ni phaikha thaising no ang selermani aphuru khe rogoi tongwi mane rest khai tongwi video se khaijakliya. Taphano video edit paiya kho bini. Phungni basa phuru chini video edit khaimani doi bo dati dati khaidi khaidi ma bo khaiya. Tan khai tong. Toro waisa thang tiro video ko fridge kwtal paina hinwi fridge rok nai tong tira no. Tamjani khai tong tira no tei video edit khaiya ta wngkhe hor wng tongkha toboni paiya kho ta. Bo tam pai thang hwnkhe bo main pai thang mankhe thambui bithi. Chwng thampui warjak suka, miya horni simi thampui bithi kwrwi, bo ano miya horo, ang bini swkang mwkhwtwng thampaikha bo pori tongo ta horo. Asa bo ano thampui warwi kiting khe muthwi tonbwla, bo sao ano, ano thampui warwi kiting khe muthwi tongkha, ano bole, bole exam paijak hwnwi thuti rwo hwnkha hwnkhe ang hwnkhe tinta, mane bo tongkha do duita, ang bai baksa no bo haino yang phaising mwrwgwi tongkha ano. Ang pori tongphuru, hwnkhe duita 2:30 hai tamkha na, a somoi khe ang bathakha ta, aphuru se maisio ang bo. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe nahai ni masa thampui haino hi hi khe berangjak ang bo, hai khe muthwi tongkha ta. Ani exam paijak hwnwi thwi tongo bo se. Hai phano ang thuglak ham do, jodi exam paijak hwnwi phano ta. Miya ang hwnkhe exam rwna hwnwi swkango ang hopung thujakya, porijak. Hwnkhe miya tongmani chuk hai de, tubsa ang kisa university ni phai swrapsa thupaiwi, mwktwi swrangwi se, mane bokhorok sama rok swrangwi se abo aswk jora phano tongwi man, a jora phano mwrwgwi. Hwnkhe ang bono paitik din simi ko coffee. O amtwi jat maya da kisa kosom jat. Ang omono aswk thokjak ko. Chwng omo nwng 2 taka jat. Tai bo chini blouse ni pad kwrwi khe pad. Blouse ni pad paikhe hikam se tinta se mansi kuno, tinta da? Tongo, saka o hwnkhe tong sidi hinwi saka ta ang bini nana blouse na phaisino hwnwi. Monday o mana pho, Monday na haising ta aswk samung nangya. Ang oko delivery khaina hwnwi, paina hwnwi thangmani, plastic ni paina hwnwi thangmani, pura orange chukti naithok kha, kaja masa bura sauda ano, o yang haising kaisa jaga mana hwnwi kaja thangnai masa aro dogano borok se kwrwi, tei phano ang manthotok bo wngjakya tamo kwrwi hai, hwnkhe jema mamtwi hikha, omo bo kaham no bisingo wngkha gwnang no lamination khaijak no, ang dam ma rwkha na tei phano. Oro guri tongo ang. Duita twi hikha ta. Yak bara hinwi wngkha. Omo bo jaga gam gwnang no. Direct. Direct online khaijak, online tai order se khlai. Agi packet paijak tongmani do. A packet paijak hwnkhe bebak paithang khe ta. Hwnkhe tabuk ang online order rwna phano rwjakya wng tongkha. Koyek din rwnai, rwnai, rwnai hwnmano rwjakya. Kam nangya hai wng tongkha, koyek din khe rwjakya wng tongkha. Je tongmani khe bebak paibai khe tabuk khe yango tei mano hwnwi naitukmani online rwphani tei borok sokphaikha. Amo blouse deliver khaina hwnwi paimani se. Hwnkhe sokphaiya hwnkhe tini naituk naikha ta. Ang omo, ang tini se deliver khaina tongmani, tini wngliya, tei tini Saturday hwnkhe tini half day. Hwnkhe thangliya ta, Monday o thangsinai, Monday o deliver khaisinai. Monday ni bising to online ni sokphai glak. Hwnkhe jema man thwikha, tobo mo kaham no bla, kichik glak. The next day. Hello guys, good morning. Tabuk khe eko phung aswk bajak dobang. Nahari tamo kha. O mwkhwtwi bai pura coffee nwng paijak tabuk no. Bai coffee khai rwkha. Ang khe hai phung miya 4ta jora tini hwnkha hwnkhe ani project paper submit khaijaknai. Tei ani project paper bo submit khaijaknai plus presentation tini tini ani. Bai hwnkha hwnkhe tini bini presentation. Ang miya bwkha kharap wngsukani. Ang exam ni phaibo miya, haikhe thupaikha, tamo swrwng thupaikha. Pori tongmung tongmung no 4ta jora, 4ta hai wngkha 2 ghonta, 3 ghonta wngkha mwkhwtwi manbwla. Miya bo phaikha hwnkhe thu tong phaimani hwnkhe olo se 11ta o se bwsai mai cheng thukha. O mwkhwtwi paiya khe ang horo project khaina hwnwi samani thupaikha ta. Hwnkhe 11ta hai rogo bachakha na, ang pore bachaui se tei se project khai se 4ta jora phaikha project, ang pore se thuliya, kisa thubai kho 1 ghonta hai rok wngkha na, hwnkhe tabuk baji tongo 8ta, haisingo bachakha, bai twi khe tubui phaijak tabuk no bo. Coffee nwngwi popcorn chaina mani. Bo tugui phai hwnkhe kwchang hwnwi fan off khai phaikha tabuk. Tugui phaikha ang. Bwkhanai saman swkang, bwkhanai khulok mana gwnai miya ni simi bwkhanai khajak. Ang bisi rubber bai bwkhanai khai ton miya, bwkhanai sajago. Sasuka. Cream, hand cream. Mokol rok wngjak. Kisa thangkha da omo haino hai twi kwrwi. Ang presentation rwna kirijagwi tongo. Bo tini heel juta rok kai thanglak kho. Ang khe buruk bara, buruk bara khe kwlai rwnai se heel juta kai thangkha hwnkhe. Sunscreen. Hai ang tini heel juta rok kai thang manglak. Bwkhwnai rap tongo ayang behenjing ni. Thaising sai tongo bo tamni hinwi no. Ang tini heel juta rok kai thang manglak hinwi heel to kaiya. Khe kisa yaklak kuchuk rok phano ta. Flat se kwlai tongo hinwi sini. Ang khe oro bon sing mwnwi tongo, ani khe tamjani wngma chinta kwrwi kho. Ang khe tension pogwi thangkha, bon tension wngmani bo tei belai nervous wngwi phano. Ang khe jengma naiya hwn thang ta, bo khe hi. Bo chwng se he kiri tong. Tam khe presentation rwnai ang. Jotono amo sab sab amtwi problem wngjak. Ang to, ang bo wngono, mane ang face khaimaya borok tongma jaga tongma jaga khe to video rok se khai phano to video to ang sajing sule ulo hai upload khai ri sab nai tong sab khai tong samiya. But buini bwskang thang kok sanani kaisa kirio. Abono ang interview rok bai khe rwnai kiri. Rwna swkang lama ni simi no. Tikhnai norok bo tam sai tong. In case jori norok khnaya khe ang sai rwgwi teisa. Nwng amtwi saka hwnkhe ang tei yang bwkhanai ai kiri phai bwkha bukhuk khwlai bwkhanai bukhukno rapna rwngya khe. Hain thani je je wngmani wngano bo kirijagwi tongo emne. Eko comment o phai swngphai bai ano. Bahai hwnkhe bini presentation hwnwi ang sao norokno, ang hato video rok phuru to of course pain thangnai. Paikha. Gari bai khe project. Coffee nungano. Paikha, paikha, bai ni bo tabuk pai malaio, bo bai, ani bo paikha. Thangsinai tabuk khe nogo se.